Bisa nyolong setempe. Orang Mamat, Mamat lagi nyanyi, lagi nambah nih. Gelagah nih. Ondornya Mamat tuh berantakan. Itu angsip yang bibirnya dua ah, semua ini orang di bawah. Nih, semua juga Mamat nggak takut. Berarti apa tempel? Oh. Apa-apanya? Jangan gerak sini sebelum izin dari gua. Nah. Iya, apaan sih nih Bang Mali? Urusan apa nih? Lu tahu urusannya? Di kelurahan. Lu kayak tukang loa. Kiloin. Wah! Enak aja kiloin. Ini ada apaan Bang Mali nih? Pak RT gua kehilangan setempel di kelurahan gara-gara ini ansip 2 nih yang bodoh. Terus? Hilang, apa sekarang nggak ketemu? Nah, makanya lu gua tanya pernah datang ke kelurahan apa kagak? Kan saya bilang kagak. Benar. Benar Bang Mali. Gua pakai ini 1000 nih kalau lu ngaku. Aku aja. Aku. Kagak pernah. Buka bajunya buka. Itu. Ini apa-apa nih? Mak. Apa-apa nih? Apa-apa nih? Ya, kita blending kemana, Kek? Gua diginiin, ditekan kali. Apa-apa nih? Ini tuh. Nur. Disangka. Udah. Apa? Apa-apaan ini? Disangka nyolong stempel. Hah? Disangka nyolong stempel. Stempel apa? Ada apaan? Ada apaan nih? Si Mamat ditelanjangin dan perabotan dibuangin begini. Saya telanjangin. Yang bareng Mamat. Anak orang ditelanjangin salah apa? Nyolong apa? Enak aja datang-datang banyak orang mentang-mentang jadi petugas hansip aja udah begitu. Apalagi lu jadi jenderal kali. Udah apa tahu? Tenang. Enak banget nih. Di kelurahan ada yang hilang. Hilang apaan? Hilang stempel. Bodong mah nyari AC. Jadi? Bodong mah. Kali di sini ada yang ngelas stempel. Begitu maksud saya. Oh, begitu. Coba stempel dielas bagaimana? Ini kan. Nakal banget anak. Gua mau nanya, lu benar? Lu ngambil nggak? Kagak, kalau lagi ngerjain ini ban dalam. Lu aku terang-terangan kalau ngambil. Ya ilah nih, bakal apa sih stempel? Jangan bohong, jangan bohong. Jangan bohong. Jangan bohong. Balik. Bisa nyolong stempel. Orang Mamat lagi nyanyi, lagi nambah nih. Gelagah nih. Ondornya Mamat tuh berantakan. Itu angsip yang bibirnya dua. Semua ini orang di bawah. Nih, semua juga Mamat nggak takut. Berarti apa tempel? Oh. Udah. Oh, berani mana kecil lo. Mak, mentang-mentang kita janda dikira takut kali. Mentang-mentang gua nggak punya anak laki. Mantangin kemarinnya stempel. Lagi enak-enak ini. Apaan gua nggak tahu. Nih, makan juga nggak bisa. Lagi enak-enak bisa. Lagi enak-enak nambah dari lubang. Nyanyi. Lubang apa? Lubang ban. Bilang aja lubang ban. Lagi nyanyi-nyanyi gua atau melempar-lempar. Lu bilang stempel lo, bilang stempel lo. Waduh. Makra orang mentang-mentang orang susah, seenaknya aja. Tuh angsip yang bibirnya doble besok kesombong. Tuh yang nyala rambutnya bule. Iya, satu mak. semua tuh basah tuh. Ya rambutnya bule tuh siapa tuh rambutnya bule? Itu si bodong. Yang bibirnya tuh eh. Iya. Biarin, Mat. Dia belum kena batunya sama Belum gua tahu biarin. dia siapa Mamat. Biar kecil kok roangnya. Larinya kecil roang. Gua nggak senang banget ini lempar-lemparin begini. Tuh minyak tumpah deh, Mak. Mau ngegoreng habis deh minyak. Lu segala minyak kelapa lu bawa kemari-mari. Orang mau ngegoreng udah ngeribut apa-apa. Minyak goreng. Iya, habis itu. Itu ikatan rambut gua, Mat. Bukan saya. Oh, saya tuh. Eti, Ya. sekarang begini, Ti. Kalau dia kemari lagi, Mat, lu bilangin gua, Mat. Gua bawain bendo. Biarin gua, Mat. Gua nggak peduli dah. Apa anak gua disangka nyolong segala stempel? Bakal apaan stempel? Itu namanya fitnah. Kita nggak Fitnah sama anak orang. nggak perlu. Barangan aja ngomong. Kemari lu, Sip. Kemari lu. Kemari lu, Sip. Penasaran gua. Gua penasaran. Kemari lu. Maju lo, kalau berani lo. Ah. Baru. Dunia, dunia, dunia bagai mahligai. Tenang banget dagang lu, Ro. Nyanyi ini apa nih teman-teman hansip nih? Tenang, tenang, tenang. Baru pangkat hansip aja bertiga tinggi amat sih. Ada apa? Ada apa? Hah? Ada apa? Ada apa nih? Ada apa nih? Tenang. Ada apa? Tanya ada apa, emang ada gue bertiga apa Oh, mau katanya? belanja apa mau apa? Hah? Tumben nih. Belanja sih gue perlu. Ah. Kotak lu pintunya mana, Ro? Hah? Kotak lu pintunya. Ini ada geredahan apa lagi nih? Hah? Pokoknya penting. Coba periksa di dalam dulu. Nih, dia ini. Ada. Nih, Apa? Ada. Keluarin. nih, kol. Ini maksudnya apa ya? Maksudnya apa nih? Ada apa nih? Ada yang gue mau tanya sama lu. Ah. Ada dicurigain? Lu selama dagang keliling di sini pernah ke kelurahan apa enggak? Eh, boro-boro kelurahan ngapain? Dan bohong. Enggak pernah. Emang ada apa? Soalnya di kelurahan ada yang hilang. Apa yang hilang, Mama? Tempelnya Pak RT. Setempel? Iya. Ya ampun, di mana? Periksa aja. Coba coba, Mbak, turun, Mbak. Sekarang turun. Ada. Mana ada? Biasanya maling susah mengaku. Turunin, Mbak, turun semua. Ya. Pak, kira-kira nih, Pak, ini dagangan, Pak, dagangan. Diam aja lu, diam aja. Ada bukti, gua gebukin lu. Yang bener. Ini dia nih. Ada, Lu kagak lihat. Nih. Aneh, ada nggak? Coba lihat. Terus. Cari kalau ada, cari di mana ada. Cari lu, Mbak. Ini lagi cari. Periksa. Kira-kira kalau ini boleh dagangan. Gua kewajiban. Gua Kewajiban, tapi jangan begitu. Kalau emang kagak juga kagak. Kan kalau kagak nggak diambil. Turunin, turunin. Ini dagangan. Lu baru belanja ke induk nih, baru belanja ke induk nih, kira-kira dong. Lu mana nih? Coba, periksa di badannya. Mana? Ya ampun. Itu apa yang dikira ambil sih? Tuh, ada kan? Hah? Ada. Tempel. Gembira. Aduh. Buka, buka. Ini apaan nih? Lu tahu apa? Buka, jangan pakai ngelawan. Ini apa-apaan? Siapa Kira-kira tahu. dong nih. Muntah Polisi ngapa begini kok hasil baru bertiga amat sih? Mau ngelawan lu? Hah? Mau ngelawan? Buka dong. Tahu ada di situ. Ini coba ini. Ada. Ambil. Ada. Ada tikus. Buka. Buka. Apaan? Ini maksudnya apaan? Apaan? Buka. Tempel, tempel. Buka. Tempel, balik tempel. Siapa tahu lu umpetin dalam celana. Ada. Enak aja. Bukan Nur, itu semua telanjangin. Ya apaan? Apaan? Kok begini jadinya? Ada. Tempel. Ya, sendal. Sendal tekuk. Ini apa-apaan? Kira-kira lu. Ya apaan? Ini kira-kira lu. Oh. Berarti kalau gitu di sini ada berasa dalam ada? Enggak ada. Dalam. Ini apa-apaan sih? Apa-apaan sih? Hah? Stempel masa lari kemarin, masuk baju-baju buka. Siapa tahu lu konten situ kan bisa aja. Bisa aja. Perlu tuh kayak cepot, Ro. Nggak ada kali. Nggak ada. Nggak ada. Lu pasti pura-pura sama gue. Pura-pura. Pura-pura. Kira-kira dong. Kira-kira dong, Kira-kira dong. Waduh, gimana nih? Gimana nih? Kira-kira nih.